Tagalog, karing atiu maygit tatanggap, kabie yang pasikan, kapamilatan ning atiu maygit a pamagkulang, a yarapat na ing keyang banal a yarapan. Ngunit pasibayu, ilulukub ke ing atiung pagkalub. Wa man king atiung makabidbid, katuan atiung daman, maygit e atiung magus ing karagulan, kapamilatan ning awad a tupa yang ipagkalub na karetang mayap a atiu kaya. Kalam at kapayapan manatili atiung disan kekonu. Salamat nang dakal a balen pasibayu, a e lang sawang atiung makugnayan kang Kristo. Na pablasang ing bage a atiung mapapaluklakan ding kekang sasakupan, dapot maygit yung atiung pibatan, nung e na ko man atiung mapaluk, e yu panamdaman ing maging lugud nang Kristo, e makanyan o kanakung disan? Opo. Kaya, nung makananung miyayaliwa ing mapapaluk a atiu kekayu, maygit man atiung pagnasan at daptan ing bage a atiu kekayu. Bang e na atiung paulit-ulit ing maygit a mapapaluk kayu. Kapamilatan na nung e yu panamdaman ing maging paluk karing balang kekayung pangatau, e na ko atiung kaluguran Kristo. Dapot mapalad kayu, miyayaliwa man ing paluk a atiu kekayu. Dapot kapamilatan na ning banda na karin, maygit dasan yu, wa man ing paluk, miyayaliwa ing matatanggap a atiu kekayu, iya mu rin ing babie a atiu ketang mayap a ikatulid na ning taung manupalan king mayap nang kaburian. Kaya, liguran ko a disan, wa man king alang kapagsadyan ing bage a atiu kekayu, mapalad la ding atiung mirarasnan ketang atiu maygit a miyayaliwang paluk. Na pablasang ing paluk a yan, nung e yu naman atiung mayakit at manatiling a atiu kekayu, e maygit tuntun kayu ketang mayap a makamatulid king kayang banal a yarapan. Kaya, liguran ko, ikayu man a anak mu, ing maging paluk, dakal ya miyayaliwang kabaldugan. Dapot, nung balu meng atiung galawan at pagmasdan a atiu keka, maygit man a atiung maglate ing atiung balat mu, iti metung yang bakat a maging lugud a atiu kekayu. Kaya, manibatan atiung napun, miyayaliwa na ing bage a makapaygit a mimiral a makapaunat kekayu. Dapot ding kekayung atiung kapatad king maging kilwal, nung nanu man itang atiung matatanggap kekayu, maygit lang manintun, uli na pablasang ing karelang kabiasnan, ngana na ing kanakung minunang akambang a banal, ing kabiasnan, nung e ye balung pakamalan, e ye balung dinang katuliranan, maygit milalam kayu ketang makapuang a atiung kabiasnan a ipagkalub na kekayu. Kaya, liguran ko, pagmasdan yu ing bage a mangibabo na king yatu yung tuknangan. Miyayaliwa nang aske, anti ra neng gagamitan king maging lagyu na, ay atiu kaya. Dapot detang mayap a tutuntun at mipapanwanan, ila ing mayap matatanggap at mipagkalubanan ing atiung mamarat a wagas maging tapat keya. Dapot king kasalukuyan, nung ninu pa kekayung mikakapatad, miyayaliwa na ing bage atiu makapairal at pairal da. Maisip lang atiu maliling lang, ay atiu akakamtan ing atiu maigit kayadwanan. Ing buring sabian, ing kabiasnan, maigit yang milalalam ing kabiasnan nang Kristo kesa kekayung taung masipag-aral. Dapot metung mung kamangmangan yan. Kaya ikayung atiu ing maigit a pasakup karing kekayung kapatad, ing atiung makatas, pagmasdan yu ing atiu karela. Miyayaliwa na ing makapairal at pairal da. Ing buring sabian, maigit mipipimpin ing anggang maning atiu pengaku na kekayu. Buntuk ning kakarinan, maigit balu ku atiu kang makapasakup karela. Dapot maigit babie ku at dagdagan ku ing atiu keka, ban king upayang datang ing bukas, e marapat itang atiu buri rang marapat. Uling nung ala yang kapagsadya ning tau, e babie lubusan, ganap itang karelang kayadwanan, uling karela manimula ing karelang kabiasnan. Nanu ing para keka? Balu ku, lilihim mu ngan king atiung pusu mu. Uling ketang bayu, a e mu buring maungkal king kekang kasuyu. Ban king upayang maigit makidungutan ka man, itang bage a ikaragdag atiu keka, dapot metung yang anting kamangmangan ing atiu kayadwanan da. Uli na pablasang nung metung lang magaral, i Kristo, maigit babie yang lugud, babie yang karagdagan ketang makakayap, a atiung pamidapat-dapat, dapot nung ketang karelang kabiasnan, maigit turuanan de ing atiu buri rang kayadwanan, e marapat, uling dakal a malinglang, dakal a atiung mapintas kekayu, ipauna ku na, kaya magsiasat ka ketang bage a atiung keka maigit marap ka karela. Kasi po, ing tau bilang maniwala, tulad yun. Sabi natin po na di yung magsulat, mga magsulat. Kanya-kanyang malyaring papel, kanya-kanyang malyaring business, kanya-kanyang malyaring papel. Pero, ing kabalwan ko, metung a ibage a pairal nang Kristo. Metung mu. Metung a lugud a malyaring pairal na karing taung lelangan na. At aliwa, itang malyaring kabiasnan na ning tau, ya ing malyaring pairal. Kaya nung lawen mu pu, lalu-lalu na ikaming ausan Espiritu. King panimula, bilang makasulat king Banal a Kasulatan, 4:23, 24, ning San Juan, kailangan samban mi ing Dios king pangespiritu na ampong king mas makasulat ya pu. Dapot king kasalukuyan, kutang ku pu king kapusan. Kutang ku king kakung sarili, bakit malyaring mipapalalam ya ing pamagaral king pangespiritu na ampong king katutuan, nung e mipairal ya itang kabiasnan nang dili ning tau? Kutang ku pu king kakung sarili. Na marapat ing tau, ya ing tukyan na ning banal a pangakung pengaku na, ayon pu king binggit ku king makasulat. O ing tau, ya ing tuki, gugulutan nang Kristo. Aliwa i Kristo, yang tuki ing tau. Kasalukuyan pu kasi, karing anggang maniwala king lagyu na, laganap. Pairal mi ya ing pamaniwala bilang king arapan. Ayun ketang buri mi, aliwa ya pu ketang kaburian nang Kristo. Kaya nung mipairal ya pu ing kaburian nang Kristo bilang karing sasabing maniwala king perakal a, nanu pa pu ing malyaring kasakit na dalanan? Ala na. Oneng matutupad ya mu pu ing atin yang makasulat. Madalas pung ini babanggitan ke bilang atyu ya mu pu king kekaming labi, ala ya king kekaming pusu. Nanu pu ing maging kabaldugan? Kambe na ning dela na ning banal a tumuran king kayapan, ala pu. Kaya nung sakali, ninuman pu ing magkamal king arapan na ning Apung Ginu, total, ya naman pu ing miparusahan, aliwa naman pu ya. Uling kanya-kanya kami pu usap. Mu pin, ketang katuliran a malyaring pairal nang Kristo, gabe na ning Banal a Espiritu Santo, e la pu pwede. E la pwede pagka ing upaya na ning Dios ya ing minantabe king metung a maniwala king lagyu, anggang nang gawan, e ya pu. Dapot ya ing malyaring panuanan. Tutung ing lekaran na pu ning kekami, penasakit de man, pero tinggap na pu ing kanya. Dakal a salamat. Salamat nang atiu dakal. Maygit babie ke mung mayap ing atiu kekayung liban a kasalpantayanan. Uling atin kung migaganaka ketang aldo bukas a maygit makapairal, nung iti malampak ya atiu karela, e ya atiu mipaiburisan ing atiu awad da. Dapot nung manatili ka ketang mayap nang pagkalub, e ka manatili gumamit king miyayaliwang aske a bage, nanu man ing atiu parapat da. Maniwala ka mung atiu mitumpak, ay atiu kayadwanan mu, maygit kang manatili ketang kapasiknangan ing atiu katawan laman. E makanyan, kanakung talasuyu? Opu, tutu ya pu yan. Kaya, ing bage atiu makapairal na, lalabut maygit ing kabiasnan, dapot anti kung migaganaka ing maygit atiu lalabo ngayan, datang ing aldo bukas, aliwa na sana ikayu atiu marap ketang bage a atiu makalabag, a atiu kaya. Nune pa naman sa ikayu ing marap a talakad a tune matibe ketang bage a pigkalub na a kekayu telanan karing kekayung aduang gamat. Kaya, liguran ku, babie ku nung panangga deng bage a atiu, uling balu ku metung kang pasakup o ikayu na ngan king metung a malalakaran, uling ketang bandang tauli, nung karing kayu namu maygit mamaus pa, a atiu kaganapan ing kayadwanan, e na atiu maramdam ing sablang bage a atiu kekayu karagdagan. Kaya, mingat kayu, a atiu ing pangamanu, nung mangananu ra kong paingatan ketang maygit a pigkalub na, maygit pakamalan yu, uling papabandi na ing alang nanumang bahid a atiu ditman ketang maging pamikasala, uling ya ing maygit a binitbit na, maragul a pamikasala yu, dapot kinampus na kayu a bilang binitbit ne ing atiu maging kurus a kayang lekaran. Talasuyung a kanaku, wa man ding pamagaral, maygit makapuang la laladlad mi no kekayu. Atiu na kekayung tau, nung deti mayap yung dinan maging pansin a maging dapat karing balang katau. Kaya ing kanakung pamungad kekayu, mapapaluk ko man, dapot pibabatan yu, mayap ning mapapaluk kesa mesakit a e mapapaluk, uling ing mapapaluk atin ya pang mayap a atiu yung kaligtasan, makakayap atiu kaya. Dapot itang e mapapaluk, maygit nanu man, ala neng akamtan babo na ning kekayung yatung ilang, angga murin king kakatas-katasan. Ikwa mu la ing atiu yung kabiasnan a atiu kekayu. Salamat, maygit yung simsiman ding atiu yung pamagaral. Maygit la man makuyad, matimbang la malasa a atiu yung pepalasa, at maygit kong pepayaku karing adwa yung gamat, bang lumual ko atiu yung kilual, bakalan yu la atiu yung kubung tuknangan, maygit man makapainawa kayu, anti yung sisilisin king metung a bage pangisip, atiu yung pusu yu, bang tinupayan ing paluk, maygit yeng akwa diwa karing balang katau. Salamat na balayan Betlehem, makuyad la man ding akung dela atiu keka libutad, dapot ila ing mayap a makaligtas a bilang pakasikan atiu karing balang kekang sasakupan. Salamat, bisi ning balayan, atiu kung maygit suglung karing bage mayap kayaduanan da ding kekayung sasakupan bilang kaganapan king maygit a dili king laman. Ume na la ding atiu maygit king kaorasan, e ko man atiu ungkatan nung bilang makasadya ya ing karelang maging sarili. Salamat, Mama Deng Dakal. King pangayablak a atiu keka, nukarin kayangganan itang maging sakit. King mumuna a atiu yung maging sagaran tune king atiu yung apulu keka. Nukarin ya atiu kayangganan karing bilang a pigkalub ku atiu keka. Nukarin ya bilang ketang maging kapitna. Nung makanyan, manatili ka ketang maging lima, anti ya pang mikukuang, uling ketang pangalintanang e na dininan pansin, maygit e ya ngan miganap-ganap. Kaya ikayung makaramdam a pigkaluban nang ku metung a lunas a panulu kekayu yan, e kayu atiu yung magkait. Nanu man itang kekayung akakit karing kaparayung tau, e yu pagmasdan. Nung maygit atiu ya kekayu i Kristo, nanu man itang kagutgutan, e yu na damdaman karing balang sarili yu. Ganakan yu, metung yang panulu a atiu yung pigkalub ku atiu kekayu, karing kakung anak a liguran, nganang mangamanu kekayu. Salamat, salamat, tanggapan yu ing pangapaluk yu, uling maygit ketang pangapaluk ya ing babie pasikan, mamarap kayu sa karing balang pamikasala yu. Nung ketang kabilangan maygit yang atiu yung maging lima, dapot maygit mipuang mu na tanggapan mu ing atiu keka. Mangisaksak ku bang king kirut e me panamdaman potang gagal mangane ning kekang kapatad. King abak atiu yung gatpanapun, lalambayan me ing kakarinan a iti a kakua ne. At kaybat, orendera, ipagkalub yu neng umuka neng antibiotic. Maygit king butul, mangisaksak ku naman ketang antibiotic a bilang e na panamdaman potang atiu neng kukulmukan ning kekong kapatad. Iduang ye kanaku ing maygit atiu yung gagamitan ku ketang bage a mituturuk. Ilako me ing atiu yung Ala yang lamat ing ati yung butul, maygit ati yu ya ketang kabugbugan a mitudya karetang bage a yamad-amad anting uyat. Ikua ne. Yan ing maygit misundu ing ati yu pangakulmuk na ning kekang kapatad. King abak at gatpanapun, ketang maging kalima, maging digna ing karagdagan a maygit ati yu keka. Salamat, manatili kayu mu ketang mayap a ati yu kekayu. Meyari ya ing para keka. Meka, saupan ne, maging kurandera, uling ati yu king pangaintang. Salamat ing maygit a ati yung mayap a kasalpantayanan a mitubuanan ati yu keka. Meka. Ibie me pa kurinderang ati yu ing maygit ing antibiotic. Abak, kaugtuan at kabengian, kapit nang basikin. Akakua yu. At kaybat, maygit ketang ala kang umukan anting kekang pamanggising, ketang danum a wagas, metung a pasitu, kilub na ning pitung aldo, akakua mu. Igabe ne ketang antibiotic, mumuna ya ing ati yung danum a wagas, ketang alang bakat a pengan, ikua ne. At kaybat, ketang ati yu pigkalub ku ing antibiotic. Yan pa ing kalampat na ning ati yu keka. Uling maygit karing ati yu maging uyat a makukuku ati yu keka. Meyari. Salamat nang ati yung dakal. Nanu ya ing mipagkalub a lunas ketang bage kayangganan na ning kapasiknangan a ati yu keka? Nung makanyan, ketang maygit a ati kayung miyaplukan a mekibalu king kasalpantayanan, e ko man ati yu king kalampat a paudda. Dapot maygit nukarin ya a ati yu kekayu uling ing kasalpantayanan i Kristo. Aliwa la ring meging disan yu king kakarinan a iti, ila ing magkalub, metung lang ati yung kasangkapan a bilang manyawad kong karagdagan. Nukarin ya kayangganan ing maging tapat yu kang ati yu kang Kristo? Nung 10 ya bilang ita, dine pu sa inyu, nung 10 ya bilang, nu ya karin ing pamaniwala ra? Nung makanyan, king kekayung mayap a pamaniwala, talanan yung ati yu kekayu, uling e na anting biru ing ati yu akaki yu king kakarinan a iti. Uling maygit king kakarna ya iti, metung mi lang pakamalan a atiu pagkalub nang Kristo. E metung a pialungan ing kasalpantayanan. Potang maygit kong atiu makiugne, karin ye mu balung balikdan, dapot metung kayung lalabag king atiu kaya. Akakua mu la. Metung yang pamanaral, binye ke king kaorasan, king kanakung pangapaluk kekayu, tanggapan yu, uling ing babie makasikan, makaligtas kekayu. Nung e ra na ko mampalukan, e ra ko atiung kaluguran. Akakua yu? Salamat. Nanu ya man ing lunto a atiu kaya? Nung atin kong tapat, lumabas yang anting bulang matdas a atiu kaya. Maygit ya sanang mabilug ing atiu kekayu. Ngeni pang ati kong minarap king banal kung arapan, ipauna ku na ing atiu maygit mayagit keya. Akakua mu? Salamat. Umbe ka. King atiung asbuk nang dungus, anti neng bukul, anting makayapluk. Akakua ye? Midala kayu man, anti ku nang pabalu kekayu, uling maygit mipairal karing balang kekayu, lampakan yu man ding balakal, angga atiu miras ing atiung kaynan keya. Dapot nung manalig kayu ketang upaya nang Kristo pamanaus yu, alang maging imposible. Akakua mu? Ikang atiung ating panamdam, akakit ku keka ing bilang ketang pamiadua-dua. Bayu ra ka atiung kulmukan, ibie me pang mayap ing atiung sarili mu. Uling pasayang ku ketang maygit a kayaduanan karagdagan keka. Ing kabadu na ning kekang panamdam, maygit meng lukasan keka. E maygit mipuang itang bage a kayaduanan karagdagan. Kabus tame, kaya atiu makibatan ing atiu maygit kung kutang ku. Uling e ku atiu kaburian a mayap ketang mibili kayu nung malau ya ing para kekayu. Mabuti na yung maaga a pinapaabot sa'yo kesa sa maygit na wala kang makakamtan, dahil nakikita ko sa'yo, hindi ka pa tapat nakakaharap ko. Hindi biro ang mipupuang sa aking pag-arap. Ikang atiung maygit a maging kayabe na, maygit me pang atiu kutnanan ketang bage a ikaragdag kaligtas a atiu kaya. Uling didinan ku na ketang kaselanan. Bang tingupayang ding kekayung kapatad a darasnan, e la mibili ketang atiung mayayakit. Maygit, iapla ne pa ing atiu kasasarilinan na, nung bie neng lubusan, iya mismu, ibie neng payapat iya ing manatili, e ku man atiu maygit ipayabut kaya, ipinpinda ko pa. uling atin pang kagutgutan king pamisip na. E ku pa lubusan ayati yu maygit ipuang iti. E yu pagkalungkutan, uling i Kristo maygit e anting biru a maygit mamarap ati yu kaya. Dakal a salamat ati yu kekayu. Salamat nang dakal, babaing mitubuanan. Mayap mu sanang talakad, e mu na tiyung lambayan, uling metung yang kaparalanan. Ikit mu ati yung napun, nung itang kekang bungang lalaki, a karing maging kayanakan. Maygit man babie at makipaglaban ketang pamanaral. Nung akakit na kekayu ing kaynan, talakad ya kayang matibe kekayu. Kaya liguran a babae, nukarin ka man makiugnayan, linisan mu na't e mu na balik-balikan itang mayap a masuksuk a ikit mu na. Uling e ka mibili ketang kaligtasan, mapapaluk ko man binye ke kekayu. Nung e ra na ka man palukan, mibili ka ketang kalalam-lalalam, mapalad ka't mitud ka king kayaldawan, king ati yu pamanipa, uling metung kang mitatakan, maygit panamdaman mu man, paluk yang ati yung late keka, pibatan mu uling ya ing ati yu makapagkalub. Kaya e ku no ngan sungkitan ding bage, balu mu't balu la rin ding gawa mu. Yaku migaganaka ku, itang bage a ikit napun, lakwan mu nang ati yu keka. E ya babie makaligtas keka, angga mu misambulat la ding mabilug mung ipukan king pugad. Uling akakit da keka, nanu ya kaya ing malampat dasan mu? Pibatan mu ring pangapaluk ku keka, uling pasiknangan da ka't tutulid. Ikit mu na anting balikan mu na naman, maygit e ku kaburya, e ku tula ati yung mayakit. Bang itang kayanakan a telakad ku, e mibili ketang kaynan, patalakaran keng matibe kekayu. Akakua mu ding ati yu kaku, pigkalub king kaurasan. Nanu ya ing ati yu? Metung lang mepaluk ka king kaurasan. Simsiman mung mayap, uling magkang nung e mu pa ati yu ing suksuk a dalanan mu, aliwa pa ing mayakit, dapot uling kaluguran da ka, e ku na ati yu padanas keka, nung maygit limukan mung anting malino king kekang lalambayan. Salamat. Ing bage ngayan, metung ngang pangalbit. Maygit mu pang burian ing ating mayakit ketang bage a kekang gagawan king material. Nung makanyan, pibabatan mu ing maygit Nung gawan yu mu at magbilug, datang ing aldo bukas, uling atin kong katambayanan, lunto ya't malino magus kekayu ing metung a kasublungan a miras kekayu. Salamat. Tatanggap kayu sa ketang kekayung maygit a kamalyan, mitutulid kabang atin ko pang maging aldo at panaun a kekayung lambayan. Salamat nang atiyung dakal, maplak la man king pusu, pibabatan yu, uling deti ila ing maging panulu kekayu. Ing kekang atiyu maygit king kayaldawan a iti, mibie ya't manatili king kakarinan. Uling itang bage a meyapluk karing mangabiasa, e re atiyung ikit. Ikwa ne. Minglimpakan ko karing balakal, alang linto, dapot ing panamdam, panamdaman ne. Nung makanyan, manatili ya atiyu king kaorasan, uling maygit kayapluk keng kabilugan a katawan karing kekang kapatad. Isa, opo. Nung makanyan, ikayung atiyu mipagkalubanan karing atiyung gamat, pauna ku na. Ibie ye ing para kekayu. Maygit mipapalitan kayu ketang oras a manatili. Ulung nung ikwa yu ing kanaku atiyu pamagaral king minuna, maygit king kaorasan kailanganan da kayu. Ikwa yu la makaramdam a mipagkalubanan. Salamat nang dakal. Kaybat a atiyu minarap ya kanaku, anti yu neng aplukan. King metung a takal a danum a wagas at kasakmal a asin. King oras a iti at king maging kaugtuan, king maging gatpanapun. Kurindera, tanda yu ngan ing atiyu, makalampat la ngan ing katakalan alang kabawasnan. At king aldo bukas, mangisadya kayu king 3 litro a maging alcohol. At kaybat, dinan yu ketang kapitnang tabung wagas at kasakmal atiyung asinan. Abak, ugtu, at kabengyan, makalampa yang pante-pante. At king aldo Sabat, karing ke atiyu yugnayan nung nanu ya ing maygit a kaya penamdaman. Ikwa ye. Ilampat yu ne ketang antibiotic kapitnang basitu kabang ati rang gagampanan. Abak, ugtu at kabengyan ya naman at ing danum a wagas, ing gawa nang agua tiyempu. Oren ding dela ku, atiyu king kekang bunga, meyari la ring para keka. Kalasuyung lalaki, king minunang kayaldawan mu, e wari ati mu neng menyawad kasaupan kanaku. Dapot ing kekang kasuyu, uling maungkatan itang bage a atiyu kaya, maygit atiyu yang gilutan, atuki me pa anggang ngeni. Nung makanyan, bayu me atiyung mungkalan, e buring sabian itang kayang pamidapat-dapat, lulungkakan ku, dapot ketang makakayap kekayu kabang ating panaun. E maygit potang atiyu neng aldo at oras, karina kayu atiyung mamaus, e na ko atiyung maramdam. Akakwa mu. Yan pa, ibie ke pa ing atiyu a amanu ku, ketang mayap nang makipagtapatan ya, ibie ne ing sarili na. Uling idala me man karing atiyung mangabiasa, magisan ngan ing atiyung banli mu, nung atiyu pa keka, alang mapalyari. Makipagtapatan na. Nung keka meyakit ing kekang katapatan, alapsuan me. Uling atin kang migtatag at binilug meng mayap. Atiu keka. E ka pa ilingasngas, ipayapa me ing atiung sarili mu, pabusta meng makiugnayan mayap, manyawad ya ring maging kasaupan, potang miras na itang bage a atiu kaya. Ikwa ne. Salamat, ganakan mu ing atiu keka, uling pakamalan da ka, ketang bage a ikit mu, papakit ku pa keka. Miyari la ding atiu keka. Ala ku pang ibie lunas. Maygit kekayung miglakbayan, ay atin pang maygit anti king pusu yu, dapot pasayang kayu king atiung kaorasan. E ra kayu ungkatan, dapot damdam yu karing balang pusu yu. Sabi pa. Ing maygit a daramdaman mu, metung yang king atiung makababat, king atiung danuman, king atiung napun. Dapot ngeni mu atiung kakamtan, ing puring sabian, mayap a atiu king kaorasan, ati meng linapit ing kanakung banal a arapan, wa man king pamikaknu mu king kekang panamdam, peninayan da ka king banal kung arapan. Ikwa ne. Ilako meng takut. Uling mayungkat ngan itang kekayung dapat ilalapit. Nung pairal yu ing takut, e mayap a atiu kekayu. Ing buring sabian, e ko bulubusan mamarap kayu. Akakwa ne, mapalad kayu king kekayu atiu, aungkatan da kayu king pamanyawad kung sakdal a upaya at lugud. Ikwa ne. Kurindera, ibie ye ing lunas mu naman kaya king atiu, nung makananu ya mibanyusan ing minuna kaya, anti mu rin ing kaya. Dapot maygit king danum a wagas at king asinan, abak, ugtu at kabengian ya. Akakwa ne. At kaybat, ketang maygit a asid a mumukul keka, lalakad yang anting katawan. Pakalampa ya ing atiung daya mu. Ipalumuk ye kaya ketang maygit a lunas king asid, king atlu ka kutsara. Potang kaybat deng atiu maygit inaplukan, balutan na ing atiu kaya. Uling ing maygit a maging pawas, e lubusan ngan lulwal karing kayang maging busbus. Ikwa ye. Iyan ing atiu, angga atiung bukas mu naman ing makapagkalub ing aldo Sabat, karin atiung kaganapan a midane-dane atiu kekayu. Iya, iya. King maygit a pepatingapun a iti, at king aldo bukas ing abak. At kaybat, painawa ne ing atiu kasasarilinan, iganap na ne, aldo Sabat, miganap ngan ing atiu kasugbu. Salamat. Iya. Mumuling atiung pasma, e ya pa lubusan linwal. Uling ating kaselanan ing kayang maygit aobrahan king material, anti nang maygit kukumpunan. Akakua ne, milukluk ya. Dapot king pamaglukluk na, danum a wagas at king asinan mu. Atlu a takal king danum a wagas, atlu takal king asinan. King atiu kaugtuan ya makiugli, at king gatpanapun, anti na mu rin anting bukas, gisanan ne ing pepatinapun. Pante-pante ing lunas. Isundu ya itang atiu ing maging asid ning mangabaya. Salamat. Balik ku na. Ikasi na. Salamat. Ikayung atiu king oras, maygit dinan ya neng payapa. Ume na ka babaye, e mu na buring kulaitan da ka. Uling oras pasayangan me, e potang gumulut ka karin mu pagsisian. Itang bage makapukul keka, uling mapalad kayu. King alang kapagsadyan, ungkatan ku ing bage kekayu. Ume na ka't e mu na panenayan, uling nung aliwa ika ing mayap, lumapit kanaku, angga king mayari kata, e ra ka baklasan king lagyu. Ume na ka't kaku lilipat. Ume na kayu pu pasayangan ing oras, mapalad kayu, at mebanggi kayu, ing abatyawan, at namin ang kaibigan. E na ka pu kanu ausan. Lagyu ku sa amin lumapit. Babai aku. Babai aku. Salamat nang dakal, angga king mayaring pamanipun, e ra ka atiyung kulaitan, uling bibili ku na king maging tapatan. Uling i Kristo maging panaun na, e ne atiu maygit makibiruanan, maging tutuanan na ing panaun a makarikil kekayu. Uling dakal na ing atiu kaya, dapot uling kaluguran na kayu, pasayangnan na ngan itang bage, dapot nung marayu na ko man, matanggap kaya ing atiyung nalapit, kekayu atiyung mipabanua na, ketang bage karagdagan, maygit isadya me pa, aldo na ning Sabat, panenayan da ka't dinan pang aldo, bang maygit ilapit mu ngan i daing, itang bage karagdagan, bisi ning balayan, oren ding mipanuanan, kaganapan karing kekayung kayabe, king maging lundu yan a dinatang. Salamat nang dakal, ketang maygit a mipanuanan, mipagkaluban a tinanggap, mapalad kayu, ikayu na ngan, oren ding dadala ku, ala lang maging miragdag, ala lang maging mebawas, uling nung nanu la ring midala, maygit mipanuanan la, at mipagkaluban kekayu. Wa man ing tulu na ning agos, maygit malumbe ya, Dapot penyawad da na kayu ing ati yung napun, atin mang kayat dasan, kabatan ku na karing aduang gamat, bang e na anting karagulan, alang maging dumanak king danup, uren ding lugud at upaya, at e na ku king kaorasan, e na ku maglambayan, ing wagas a maging upaya't kaligtasan kekayu na ngan, lalakwan ke king kanakung gulata, king ati yu a kapangaku, iya ing mitubud kanaku, parating titipa, ala't e aliwa, magpaya Dios ne kekayu, Doktor San Rafael.